Mae yna rhywbeth arbennig yn digwydd yng Nghymru. Ym mhob rhan o'n gwlad ni, mae mwy a mwy o bobl yn troi at Blaid Cymru. Yr unig blaid sy'n sefyll go iawn dros yn cenedl ni. Mi o'n i'n pleidleisio dros Plaid Lafur am 26 o flynyddoedd, ond wrth sbio nôl, Dwi'n teimlo dwi wir wedi cael 'y ngadael i lawr. Mi wnes i edrych i fewn i maniffesto Plaid a mi oedd hwnnw yn, yn siwtio fi lot gwell. Dwi'n poeni'n fawr iawn am Reform. Dwi'n meddwl bod nhw'n beryglus iawn, ddim yn cynnig atebion, rhannu cymunedau a maen nhw'n chwarae un grŵp o bobl yn erbyn y llall. Dwi'n meddwl Plaid Cymru sydd yn gallu herio nhw. Da ni ar bwynt peryg iawn dwi'n meddwl yn ein gwleidyddiaeth ni. Dwi'n meddwl bod o'n gyfle hollol unigryw i ni fel Cymru. Blwyddyn nesa ma' gynnon ni blaid sydd yn sicrhau bod ni'n cael ein clywed. Dyn ni gyd yn ei deimlo fo, yn dydan? Mae'n anodd gweld meddyg, mynd yn anoddach talu'r biliau, Cymru'n cael ei anwybyddu dro ar ôl tro. Mae Plaid Lafur Keir Starmer wedi hen droi cefn ar Gymru, a rwan mae'r asgell dde eithafol yn curo ar y drws. Ond mae Plaid Cymru yn cynnig yr arweinyddiaeth newydd mae Cymru wir i angen rwan. Gwella y gwasanaeth iechyd, eich helpu chi efo costau byw, bod yn gefn i fusnesau Cymru a swyddi lleol, a sicrhau bod buddiannau Cymru a'ch cymuned chi wastad yn cael eu rhoi yn gyntaf. Mae'r arolygon barn yn gwbl glir rwan ynglyn â'r dewis yn yr etholiad nesaf. Dyma'r ddwy ffordd. Y blaid wedi cefnogi gan y biliynyddion, Reform UK, nhw ydy'r Ceidwadwyr, nhw ydy'r Torïaid rwan. Sgennyn nhw ddim cynllun ar gyfer Cymru, maen nhw eisiau preifateiddio'r NHS, a maen nhw'n pleidleisio yn erbyn gwarchod hawliau gweithwyr. Mi wnawn nhw fynd â Cymru am yn ôl. Neu mi allwch chi ddewis Plaid Cymru. Yr unig blaid sy â'r arweinyddiaeth, y weledigaeth, yr egni, yr uchelgais i sefyll dros Gymru go iawn, a sicrhau bod Cymru yn gweld y newid mae wir i angen. Ond dyna i chi'r dewis positif. Blwyddyn nesa, yn yr etholiad, mi fydda i'n pleidleisio dros Plaid Cymru. Dwi'n mynd i bleidleisio dros Plaid Cymru. Mi fydda i'n pleidleisio dros Blaid Cymru. Felly'r flwyddyn nesa, rhowch eich ffydd ym Mhlaid Cymru i sefyll dros Gymru ac i adeiladu gwell dyfodol i'n gwlad.